jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sayangi doho siana sa pikiraku daka suhat ako bagas ni honong na di bagas lo haki jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sugari manian boya jonok tula bumi hasian naragu Saudara nahu parsika siang roh hasiaku hahologia siarias di roha satai sauro kita dingolu tao siroha urangan songoli tanah dua pada satu kinando sude akana
masih ada marwati matang maita. Ya Allah Bapa yang bertata dalam surga, puji dan syukur Tuhan pagi hari ini kami ucapkan kepadamu, karena kesetiamu Tuhan selalu di mata kami. Tuhan, kata Tuhan, acara kami di pagi hari ini Tuhan, yaitu Tuhan untuk membawa anak jemaatmu Tuhan ke rumahmu yang kudus untuk menerima acara perberkatan pernikahan. Kiranya Tuhan, berkatilah semua Tuhan acara ini Tuhan, supaya berjalan dengan lancar dan baik tanpa ada kendala. Kami percaya Tuhan campur tanganmu Tuhan. Dan setelah selesai nanti Tuhan acara pemberkatan pernikahan di gereja Tuhan, kami masih ada untuk melaksanakan acara adat ladang kami. Hanya kepada tanganmu kami serahkan semua Tuhan, supaya berjalan semua acara di acara. Kami panjatkan doa kami dengan perantaraan di studio rumah kami berdoa. Inang sudah menuju mamam Inang baik jamang denang asatun tamulai macarata jumulo mahita matang yang di bagasar hatabi matangnya kita mari kita buku ini nomor 6 ayat 1 sampai ayat 2.
pahon hati gorang matangnya mahita. Ale Tuhan debata amanami nga di Banua Gijang hodo na mengaturhon pardonga sari pioni di ida hodo dengan namion nama sakka naik marbagas jalan rodo na sida mangido pasu-pasu atau setata mana sida di bagasan asi ni roham pasu-pasu jalan ramuti mana sida marhite-hite pak golong mi rajai mana sida marhite-hite tetap di perbadia asa mamukan jalan marujung di bagasan dami pada masa repion nasidai tangio matang namion ala di asi dohor holong eropan amin. Mando maulia
Nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus terlemowi ma di hamuna dua amang matodang dohot inang burubah hatun di batang dinalawa membuka rumah tangga muna iman atas surat Sian Matius bidu 10 siang ayat ono soalnya ada itu hati kita tapi pihut mah di bagai saruhata dan membina asa dari dua bena sidang tung sadada gindo ope nam pinadomu di batang dan jadi sirangon di cowok sedang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus adung paduhan halak batak damang duk denang ayat godang ayat laut dos nirohan si baik nasab gimana percuma nartina damang duk denang mulu adong kesehatian dos roha maka rencana apapun inang akan terwujud. Itu pertama. Ayat godang, ayat laut dos di roha si banyak mulu adong dos di roha mulu adong secara pemikirio boyo ahape nek sakap muna boyo sah mulu adong dos biruan ima na perju ngapadon amang matondang dot inang burung kurban songon halak bata didok ikut sarado songon daini ai unang madua songon daini tua itu kan tidak kedua tuh hedo amang inang amang matondang tua hedo ya oke songon dia do mulu dangadu mulai runa dan tahu kan iya kan itu nah artinya amang air hanya satu rasa jangan seperti arak yang mempunyai dua rasa mulai dok semoni amang ngatundan dot inang buru kurban unang adong kepentingan di hari kedua pun adong pendirian di hari kedua artinya dos dui di hamuna dua damang dok denang adong pendirian neng mapuska orang tanggal di hamuna dua berarti adong do seia sekata hamuna adong do amang dok denang sependapat di hamuna dua nanaing mapuska orang tanggal di hamuna dua Gimana dong? Si Godang gimana? Kemudian si Godang mau mana sih? Mau boy mana perjalanan si Godang? Hati yang mana Godang? Godang dari boy mana? Uli, mau di Uli. Oke.
hamuna Allahumma dongan salibe dibeheni tangihon jala hamuma di bagasan hamuna hatan di bata taringon tuluhut padongan salibion di halak Kristen dung ditoppa di bata jolmai di dogma dan jadi pujung jolmai ubahen ma di ibana sada pangrupina bahen donganna aku ni di dok Tuhan Yesus hal ni tadi kon ibawa do amana do inana patoppo dirina tunyolina naga besada daging do nasida na duai asa dara dua benasida tung sada daging do dungi di dok Tuhan Yesus Kristus do ganuk na polokon nanyolina yaso alani marmainan na pangkop sado pangalak do nang nama buat nasi ini atau na pinadong di debata dan jadi sirangan di jolma tangyo kamu ma yang didok nihatan di debata tu bawai hamu akabawa aholongi hamu ma parti hutamu nabi son Kristus nama keholongi hurei jalan di lehor do dirina kumukopsa asa di parbadiai dungi songono do hatani dibata buru-burui dioloi angka perempuan nabawa nabi songon pangoloi dituhani ay bawaido uluni pardi hutana songon Kristus uluni kuliai alani ganuk bawa ikon makaholongi pardi hutana songon nadirina ikotok tong marwa patureho majaga do namangramoti songon Tuhan Yesus nama jaga do mangaramoti kuliana aku ni gadut ma buru-burui toma jala forman marhaba dia do marhasit tonga bengen jala marhatana lapo ai ikosongunido buru-burui marodopon bawa nabi kinohoni di hamuna dua ikotok tong marojan di hatan di bata jala tok tong martorung ni roha dohot atau manon masih urupan dohot masih tangyangan pasini ngolu sian pangalao nasuture ima gitang niroha hamuruhon pergabuson akahata na koras dohot nasa rumah ni hajahato bahen mahorong niroha las niroha hadameon dohot roa na marsi pasangapa dihutusi hot mahamu ditobok niroha nagabe takdani parsari pemuna jalabai mahorong iroai nagabi iyo isude ulawan nadinggan jaladami debatan sumurung sian salut naroha ima namangramoti akatea di dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus alani hobar tuhata di debatan nang binegi muna nunga dia tu siamu hati di debatan talingot turuhut ni pardonga sari piodi atong malusongoni alusi masuku-suku non dia depan di debata do di joro ni huria na pumudi son namanuku maau nuai diho ale pangoli Jesslyn AS Matodda olo deho makajong-jongkon di joro ni debata na umboto saluhut do di joro ni dongada pumudi son na di pangidoro hamdosi Tamaria purba nani mun gabiru ngamu saripe olo doh makalogi ibana siana saroham doh mangulon siana sagogo olo doh marpangareho parangin abadia rab doh ibana olo doh mangajuaju hagaleonna tung surah humurang parangina olo doh madogo-dogo ibana di bagasan holong do labas di roha jelana olo doho marbanan nasutupa palu komu manang tari komu ibana pai mari sirang hamate kamu sogot moronong sadano rohang mangoloi sarut nai alusima namanukum maau do diho ale inang Tamaria purba olo doho maka jongcokon dia do pane debata do di joro ni akadongan na pumudi son na di pangidoro hamdosi Jesslyn AS
matodam gabe sinudukmu olo de homa kaulung ibana sian nasa roham dot mangulaon sian nasa gogong jala olo de ho marpadan mangaradoti pardoma saripemu pabuah halak kisteko olo de homa kaulung ibana ditiki asak ngiroha parsahiton hapogoson dok sitaonon jala nasutupa mahilolok ko manang tadi komu ibana paima disirang hamate kamu sogot molonang sadada roham mangoloi saluhut nai alusima naposon di bata doaun nama buan hatana Tuhamu di bagasan gor di bata ama do anaknya Tuhan Yesus Kristus do tot di perbadia au mandok Tuhamu na pinadom di bata dan jadi sirama mi jolma amin di pasu-pasu jali dramoti Tuhan di bata mahmu di sodakot Tuhan di bata nabuhina Tuhamu jal asima rohana bidahu di dopak kot Tuhan di batana bunda Tuhanmu jala di perdamaian tutur di munabi amin. Mari kita senduk ende nomor 160 ayat saya terbaik itu. Iman tersurat yang buku Pesalmin video 110 siang ayat 102 sematan itu hati kita. Sai halo mohon ma ali Jehovah akapelian puji-pujian di pamangaku sian nasaro jala ajar wal tuau akka amin ido salatna tapasakna pilihan. Bata matangnya kita. Urian itu hata
Tabegi mapak-supas ni debata di persaritu ni halak Kristen. Nama bahan Kristus o jahanna. Martua mabawa nama kabiari Jehovah. Nama barangi diapkah dalam naik. Saya panganamu dunani bulan di tanganmu. Martua maho jalasona. Idama sesongonido to mendapotan pasu-pasu bawa nama kabiari Jehovah. Si asiroham ramuti madungan namion di bagasan patuholongin pargugui jal urupi mana sida saleri mangulu jal ramuti mana sida lam mancamutton dor paulihon pardonga sarepion na sida di bagasan asiroham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan si palua kami tatangya kang mapelianon todo pani di bata matangyan mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang parhatubot kami dosyen nasa rohan nami hodo muli nasa pasu-pasu dot asin roha jimulu nami rodo kami tujulong sumubah pelian dot hamleton ni rohan nami tuho jalma pelian na binasa ni huliam jala pasu-pasu may bahan manidangion parsaorat dohot pakubasion ni huliamon. Baik mangulu nami gabi pelean dengan ni roham jala pakki mangulu nami gabi tutur ni harajomu holong hati gora dok dami sak dok tujuan buhai marohan nami marhite to timna badiai asa tok kami mandak mulali tuho di bagasan gor anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marhiti tangian ale amanami rak mahita madok ale asing rohani Tuhanta Yesus Kristus dohon bulong ni rohani bata aman dohon parsonetan perbadian mandungani hamu saluhutna amin. Kita salurna kepada beliau. Soalnya mau pasatani, pardongan mulai. 1, 2. Ya, langsung tu kamu di sini. Soalnya mana kata orang di Orowan, dalam kamu mah buru-buru hilang mulut tu langsung tu kamu di beriban. Buru. Isok kamu ini. Contoh di dia punya anak tu. Iya. Oke.
Isong di mana keluarga ulah dah tidak bercakap nanti. Pada dihingga saya nomor 110 saja. Atau berjalan. Nah, saya baca baru kan mulai tertutup.
Masudungan ni rohaku Tunasonan pikiraku Nungasaut sakatai Nungasaut bogastai Saut doha pedia Nunga disod kami na marhamharami iman alam kanasor diparsohok ni anak parulan nabi anak pada nabi Dewa tadi baik kamu mazo amang kami godam mulai asa berbula kali berbula itu biasa senario robak kami akan haruli kalau sama berbula haruli maruli narikan tudik ya bapak dalam godam mulai asa bersoka kami tu amata dewata dan dia nanggung dia tu ular nabi di mana sesuatu di parsara Tuhan boh uli doh tega baju amang godam sampai gabi budak sahaya dia tenang manjonya anak dahuk parewen nami nauli dong nauli ulut di siapa baik dalam mamang godam lihat las pedom mamang ima tu godam sabtu pada meme jauh tapi jadi semua di hamuna kurna su nami mau lope tumbang sesadia ngabui terbaik kami doa tubuh las marohani wadamu las marohani wada terdimuna
Nasrani. di pasaboto ni baik ng ilang Bangibon. Yupe, Raja Nabi, dinarohan ng Rao, Marsopa, Somon, Namakason, Raklay, Loob ng Boliga. Somon ay pinagtutunan ang sudan, bulog ng pagkakapagyan, susasabihin ng mga luhin at kahani. Raja Nabi, tulad ng mga bahay ko ng tao, nahuwi, tao, tangan namin, masupa, pasmaran ko lang muna, pasmaran ko muna, Raja Nabi. Nama Nabi, tao, pada konton, belum menakon, baik mana Nabi nomor jadi besok hari naik membuat era bukti-bukti berpikir dan
sudah kemana dan sosial media Nasmar Pemuda, Nasmar Wanita dan Tony Raitalo dan buat kami asa upacara taima soal natanya sidodo asa firma hoki borgor pasalo firma dudu berguna karena boy bonani asudo dina bajaro karena dudu kan dua kali lucu-lucunya yang pasaloda Tuhan para kelengon na. Asa kamu majalah musik na partisi.